Pini neli nanglitum pen isi akenangsot nei aputhak kachethan raprapji, kangchap raprapji aphansi neli ning hanglo. Lasi nanglitum apor do pulote, nangtum methang YouTube tame, internet tame chingpura, labangso alam arjura, nangli ta nangmathadun tha, lapen itum chini rarap sinang. Pini neli nangtum aphan akenangsot nei kethanji alam ke Bible. Nangli rideng Bible do ma? Nangli rideng, nangli girja dunlote Bible chepon ma? Nangli Bible bang apor nangpite nangli ingpudunsi nangli langdun ma? Lapen nangli Bible alam arni arni ta nangli porhi ma? Lapen nangli chechini ma Bible along kedo alam an kopi alam ma? Nangli akekroi do ma? Akechini dam do ma? Labangso alam hehe ilitum kachini dakji aphan, ilitum Bible ke rideng do seta kachini atum ko-an dolone. Bible ke isi alon aphansi chingkep pon. Bonta Bible nangli kachingkep pon, labangso Bible along arlo alam ke kopi alam ma, la nangli chinidet tahai. Lasi ahut isi inut monit neliphan nangpulo, Bible ke kadokave male Arnam alam kalidet le ko pusi nephan nangpulo. Pi pulo ko? O, Paul si ketok mati ko, Pitor si ketok mati ko. Lahai kedo si ketok mati, kedo lapu ke Mathew, Mark, Luke, John pen apar ke akaprek ke Arnam alam ave ko, pu-an ke kali. Nephan nangpulo, Christian barim amonit. Lasi neli thakdunlo, nang Bible porhiver rokom le ko pu. Porhiver. O, tangte hini Timothy angdengpi kethom angdengso 16 along nangli langtha. Lapen Kapaklang angdengpi 22 angdengso 18, 19 langtha pusi neli pulo. Lasi neli pulo, nangli thak un-e, lapen nangli pakom un-e, pajum un-e. Ladak ke kedo-an ke lake Arnam alam kali. Lapen la Mathew, Mark, Luke, John ansi Arnam alam pu abangke nangli adai do. Pi apot ma hastro si itum aphan, Arnam alam si itum aphan thanlo. Lasi Bible ke Arnam akenangsot nei alo lo. Labangso alo ke akaprek atum alo ason kali. Labangso alo ke ajakong the-o alo. Ajakong theparpik alo. Labangso alo ketokji aphan karjong kangthir japonsi, prekjam prekjam monit atum aphan thansi la petok tanglo. Nangli chini ma? Pirthe athak kejor kenangnei akitap kopi ma? Pirthe athak kejor kenangnei akitap ke Bible henlo. Lapen non pu anta lake nangverlo. Bible ke pirthe athak akheitin alam pen lamdar ake-ongpi kedo akitap lo. Akaprek akitap aparta, mane lamlar alam kelar akitap lo. Pirthe adang amonit atum methang methang alam pensi Bible porhilo. Nangli chini ma? Labangso Bible along alo an kechengsi kopi alam pensi ketok ma? Ibri alam pensi ketok, Aramaic alam pensi ketok, lapen Greek alam pensi toklo. Lapen non nangli rideng kedo, Arnam aphan kachodai amonit si lam nanglarpisi, nangli rideng along nangpalelo, itum Karbi a-Bible. Karbi a-Bible non nangli rideng dolo. Tangte labangso nangli rideng pi apotsi kedo? Nangli chini ma? Nangli kopi apotsi Bible otlo, kopi apotsi nangli girja dunlo Bible, nang pi apotsi Bible porhilo, nangli chini ma? Pima, Arnam alam, Arnam akamatha, Arnam akapathik pon heihei nangli kachiniji aphanlo. Nangliphan kopisi kapathik pon ma, nangli kachechiniji aphanlo. Nangli kalaso atovar si dam nangji ma, kopi alamsi nangli ningje nangji ma, kopi akamsi nangli klem nangji ma, nangliphan Arnam kapathik, Arnam aning kehang, kopipi ma nangli kechiniji aphan. Bible odong kali. Bible alam along pen nangliphan akes ke-ongpi chethe aphan, karjong a-or aphan, kachingthurji aphan, kapaphrangji aphan, nangliphan la kadokave anta dolo. Bible ke pirthe athak abarim nei akitab angbong pen isi lo. Lasi Bible along ajahak angdeng ke ningkan 4000 anta dokoklo. Setame nonpu anta isi kemirak akitab ason lang. Kemirak alo ason lang pini anta, arni anta. Kopi apot? Ladak pensi pirthe amonit atum akacharju alam heihei akethak dopet. Ne konat pensi kevanglo? Dak kethak do. Chonghoi si ne labangso pirthe athak kedolo, lata akethak do. Ante ne nasi kedampo, laso aketa akethak do. Laso apotsi pini arni anta Bible ke modern book pusi, adhunik kitab. Non alom, non apirthe akitab ason athak. Bible ke pak 66 kitab aloso heihei pangrumpet pensi bilo. Bonta la pak 66 kitab setame athepi ke isivet, Arnam akanghon pen monit atum aphan kepejokji aphan. La thevet alam halo. Arnam akanghon monit aphan kepejokji aphan. Nangtum theklonglo Bible, nangtum Bible along kechengsi aphar along ke la pak 66 akitab nangtum theklongji. Hadak amen tokrep dolo. Lasi Bible along ingdeng hini kethak dam do. Kachejok alo barim, lapen kachejok alo kimi. Kachejok alo barim ke Arnam amethang amonit atum Khristo vangve aphrang alangli keklem akam si paklanglo. Kachejok alo kimi lake ilitum aphan kethan ke Jisu amahang kethek, alangli chethe, alangli akethe tan akam, keso kepame akam, lapen keso lapen papi amonit atum aphan kadiya alam. Alangli thengparpan athak kesak, kithi, lapen alangli kithi pen kethur alamsi kachejok alo kimi along ke itum longlo. Lapen labangso akam keklem ponbomji, alangli keso akepame keklem ponbomji, kadiya akam keklem ponbomji aphan alangli mane kithi pen kethurthu ahut kethek untulong atum an latum keklem akam ta ladak paklang ponlo. Jisu aphi kedun atum, alangli kethan alam lapen alangli kemanghume akam keklem heihei, akeklem akam, pi apot ma Jisu Khristo si latum aphan lason klem nangji pu hukum kipi akam, akeklem alam itum dak theklong. Lapen alangli kithi pen kethur kethek dunlong atum akethan alam ke kedo alongsi paklang ponlo. Labangso alo heihei ke Jisu thurdet pen aphi ningkan 50 aphi si lahei kedo ke nangklanglo. Lasi Bible ke Arnam alamlo don atum, korte atum, ingjir atum. Nangli ke-otdong a-Bible ke Arnam alamlo. Pi apot ma Bible amethang mamatsi Arnam alam pusi chepaklanglo, lapen akhi chipilo. Hastro alam anke Arnam pen Arnamsi kipi alamlo. 2 Timothy angdengpi 6 angdengso 16 along ladak pisi pulo, Arnam pen ajoksi, nangtum mathanon, Arnam pen ajoksi monit atum aphan hastro alam an paklang. Bak 66 akitap along kedo alam an Arnam pensi paklanglo. Tangte ladak ili kachemat ke, kelang damji ke hastro alam an pu pisi kipulo. Hastro alam an pu kipu dam ke lake ketok dettang alam, the written word of God. Likhito Isoror baikko, ketok dettang, labangso alam aphansi ladak hastro alam an pu kipu dam. Hini abang ke hastro alam an lapu kipu dam ke nangli kachini nangji ke lahenlo, abarim alo lapen kachejok alo kimi, la bak 66 akitap, kecheng pen Malaki, Matheos lapen kapaklang an, labangso bak 66 akitap aphansi hastro alam an pu kipu dam. Bible ot pame nangji. Bible chini pame nangji. Pi apot ma hastro alam an. Tangte Jisu kachejok alo barim aphan kopisi kipu? Nangli chini ma? Chinitha. Jisu ke kachejok alo barim aphan ke hastro alam pusi pulo. Hastro alam pusi alangli denglo. Nanglitum Bible chingpura langtha. Luke angdengpi 24, angdengso 26, 44, lapen 45 along nanglitum langdamtha. Lapen Johan angdengpi 5, angdengso 39, lapen 46, 47 along nanglitum langdamtha. Jisu ke alangli methang pulo, montri atum ketok alam an, abarim alun along an, lapen montri atum kethan alam an, Moses ketok alam an, nelam si toklo ta mane. Ta mane hastro alam lo. Lapusi alangli ke kachejok alo barim ta denglo. Tangte Jisu Khristo ari asangho Pitor, Paul ketok akido aphan pisi pudamlo. Mo pen pulo, kedo an ke lake Arnam alam kali ko pusi nephan Christian barim si nephan nangpulo. Tangte Pitor pisi labangso kachejok alo kimi along kedo, kedo aphan pisi pulo. Pitor ke Paul ketok akido anta hastro pusi alangli pulo, ningjelo, lapen denglo. Hini a-Pitor angdengpi 3, angdengso 15 lapen 16 along nanglitum lang-iktha. Nangli chini pamepo. Ansi nangli Bible ke Arnam alam pusi nangli kroipo, lapen aman pipo, lapen porhipo, lapen nangli matha parsikpo, thekpo. Bible ke Arnam alam. Lapusi nangli athikpet alam, athikpet pen kangchapji, kelangji ke. Abangphutin Jisu Khristo abang kekroi atum an, Christian pu kechipu atum an, la chinivek nangji, lapen dengvek nangji. Pi apot, Kapaklang angdengpi 22, 18, 19 along, itum langdam sinang. Ladak itum aphan hastro pisi ethanlo. Kapaklang alo along pen le itum langdam sinang. Anke ladak pen le pini kachethanji alam ilitum ingtonpon lonang. 22 along. Kapaklang angdengpi 22 angdengso 18 lapen 19 along pisi kipu ma. Labangso alo, atheke Bible pak 66 along ketok akamontri alam heihei karjulong abangphutin aphan neli pachere toilo. It's a warning. Christian atum warning. Itum aphan kapachere toi alam ningjelo. Mane abang jongsi labangso alam pachan lote, alangliphan Arnam labangso alo along kapaklangtang akesung heihei pisi pisung thu muchotji. Nangli Bible ke kecheng pen ha kapaklang an lake hastro alam lo. Nangliphan lasonsi pachere toilo. Pini ilitum Bible ke jongjung ason endet. Jongjung asonsi kaningje. Jongjung asonsi chepatar-i. Bonta Bible alam dak pisi pulo. Heihei pisung thu muchotji. 19 along pisi puthulo. Mane abang jongsi Labangso alo akamontri alam heihei angbong pen, angbong pen kopine alam pavedet lote. Suppose pen neli nunu pulo, kedo ke lake Arnam alam kali ko, lason kipudet pulote. Kadokave male Arnam alam pet kali ko pusi alangli mathalote, alangliphan pachere toilo, pavedet lote, Arnam alangli along pen labangso alo along kechaktang ahirjume heihei cheponthudetji. Manghu bai phere meme, phere meme itum. Alangliphan chethe athengpi athe pacho longledetji. Lapen rongsopi kangthir, Arnam arongsopi kangthir angbong ta padodun longledetji. Oh, korte lapen ingjir atum, nangli ke-odong a-Bible lake jongjong kali. Nangli ladak pen chemathanon. Nangli jitia Bible otlote, nangli chematha pamenon, nangli Arnam alamsi otlo. Nangli Arnam alamsi nangli ingpulo lapen porhelo. Labangso alam chematha mentu. Jongsi nangli kecheng pen ha Malakhi alo along an, la pak 66 akitap along ketok alam an jongsi nangli jongjong mathachot, lapen nangli jongsi ladak pen ke lake Arnam alam, lake Arnam alam kali pu jongsi nangli pavedetlo tangte, dak pisi pulo jo. Rongsopi kangthir angbong ta pedodun longledetji. Ahirjume kechaktang anta cheponthudetji. Lapen laphan ingsaidetji. Lasi kachinghon korte lapen ingjir atum, pini pen chinilonang, nangli rideng kedo a-Bible lake Arnam alamlo. Ahirjume nanglitum along pedonang. Kardom.